Қайырлы күн, құрметті Қызылорда қаласының тұрғындары. Өздеріңіз білетіндей, 1-ші шілде домбыра күні. Осы айтулы мерекемен сіздерді Қортата университетінің жастары шын жүректен құттықтайды. Және де біз қала тұрғындарымен бір эксперимент жасағымыз келіп тұр. Қала тұрғындары домбыра тарта ала ма және алмай ма, осы сұрақты бірге тамашалайтын боламыз. Бізбен бірге болыңыздар. Ассалаумағалейкум жігіттер. Жағдайларың жақсы ма? Қалайсыңдар? Бір екі сауалымыз бар еді. Өздерің білетіндей, 1-ші шілде домбыра күні, иә? Осыған орай сіздер домбыра тартыласыздар ма, тарта алмайсыздар ма? Домбыра тарта алмайсыздар, иә? Онда менің әріптесім бар, Нартай деген, осы жігіт сіздерге қазір күй тартсын. Сол күйді тапсаңыздар, сіздерге керемет шоколадты табыстайтын боламыз. Хорошо? Кеттік ал. Мына күйді білеміз а? Ау. Қандай? Адай болбырау. Адай дейді. Адай? Жоқ, адай емес. Қандай? Болбырау. Болбырау дейді дұрыс. Болбырау. Болбырау күйі дұрыс, құрметті көрермендер, жігіттеріміз біледі екен. Сондықтан екі жігітке екі шоколадтан табыстап кетейік. Мына шоколад жегеннен кейін мусорға тастамаңыздар, иә? Хорошо? Жақсы жігіттер, өзіміздің ұлттық домбырамызды қадірлеп, қастерлеп, сол жайлы мәліметтерді дұрысынан біліп жүрейік. Рахмет. Кеттік, олай болса келесі. Саламатсыздар ма? Сіздерге бір-екі сұрағымыз бар еді. Жауап бере аласыздар ма? Қандай сұрақ? 1-ші шілде домбыра күні, иә? Соған байланысты сіздер домбыра тарта аласыздар ма, алмайсыздар ма? Тарта алмайсыздар, иә? Онда сіздерге менің әріптесім бір күй жасырсын. Сол күйді тапсаңыздар, сіздерге керемет Қазақстан шоколадын бере аламыз. Хорошо? Кеттік. Балбырау. Тамаша, керемет, балбырау дұрыс. Оңай болып жатқан сияқты меніңше, ше? Тағы бір күй жасайық. Тағы бір күй жасайық. Хорошо. Кімнің үйі? Ай, тамаша, я сіздерге керемет мына шоколадтан, Қазақстан шоколадынан, мына шоколадты жегеннен кейін мусорға тастамаңыздар, ә? Хорошо, сыртын. Қойыңыздар дейді. Ассалаумағалейкум. Қалай, жағдайың жақсы ма? Жақсы, жақсы. Аман, сізге бір екі сауалым бар еді. Иә. Аға, біз енді 1-ші шілде домбыра күні, өзіңіз білесіз. Сіз домбыра тарта аласыз ба? Тарта аламын. Тарта аласыз ғой, иә? Ой, тамаша, олай болса, бір күй орындап берсеңіз біз үшін. Немесе ән. Иә. Өзіңіз қалай? Дұрыс болар еді. Мен сізді сұрайын. Жоқ, осы жерде отырып не қала беріңіз ана? Қай жер түсіріп жатқан деймін. А, мына жақ түсіріп жатыр. Қортата университеті ғой. Қортата университеті. А, жақсы. Адамдарыңызбен. Сіздің де берекеңіз құтты болсын. Өзіңнен арысың, бойында танысың. Жайнаған гүлдей құрбың сен, жағада тұрдың сен. Ой, тамаша, көке, тамаша. Күй тапты болар еді, бірақ енді жақсы. Ой, тамашаға, жақсы. Сырейлі, жырейлі деп жатамыз ғой. Осындай ұлттық құндылықтарымызды насихаттап жүре беріңіз деген ниетіміз болып тұр. Мынау сізге Қазақстан шоколады. Ассалаумағалейкум. Жағдайларың жақсы ма? Иә. Бір екі сауалым бар еді, рұқсат қоясыз сізге қоюға, иә? Өзіңіз білесіз, 1-ші шілде домбыра күні. Иә. Енді осыған орай домбыра тарта аласыз ба? Домбыра, енді домбыра туралы мәліметтер білемін, бірақ домбыра тарту әлі үйреніп жатырмын. Енді бастап, иә, соңғы уақыттары қызығып жаттым да, енді жемендеп үйреніп жатырмын. Тамаша, олай болса, біздің әріптесім мен Нартай сізге қазір бір күй тартсын. Сол күйді егер тапсаңыз, сізге керемет сыйлығымыз бар. Кеттік. Moments later. Yeah, 2000 years later. Толқындар бар. Көңіл толқыны. Тамаша. Мен өзім айтып отырмын. Тамаша, иә. Рахмет. Қуаныштымыз. Сан, қоя бола ма? Мына бетін осы жерге қоя тұр. Иә. Мына камераға қарай. Қарай ғой. 1-ші шілде домбыра күні. Иә, сіздерге енді айтып жатады ғой енді. Иә. Сондықтан домбыра тарта аласың ба, алмайсың ба? Жоқ. Домбыра тарта алмайсың, иә?
Bırak. Domra tarta alam dedi. Domra tarta alam dedin mi? Kilo, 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 kilo. Çok kilo, kilo. Yürüngen. Posa, ölüyorsunuz o mi? Otur tatasın belde. Aha. Tarta alam. Niye tarta almayız ki? Bu küyden atıganday. Adai İrene basam. Adai küyü? Oy tamaşa. Hürmetli körmendер, Sirelinin jastarı endi-endi dombıranı öğrenip kelatır. Olay bolsa da dombıranın küydin atın tapты, dürüst tapты. Sonuçtan küydin atın dürüst tapқан үшін şokolad sizlerге Қазақстан şokoladı. Мінекей. Қазақстан şokoladı. Мінекей. Құрметті достар, бүгін сіздермен бірге болған Әбдіраш Нартай және Марат Навиден ұлттық құндылықтарымызды қадірлейік.